Iti damdamag Cordillera, mangisay-isay angkat ti Department of Transportation Cordillera iti Oplan Biyaheng Ayos, iti entero a probinsya or iti entero a rehiyon tapno maipanamnama ti kinatalged dagiti biyaheros. Ken 80 masigura kamang ti Communist Terrorist Group nagsupli iti sidong ti gobyerno. Report manipod kan Anjel Kim Pengosro. Pinartangan ti Department of Transportation Cordillera ti implementasyon dati Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa and Summer Vacation 2026. Babaon ti pa naka-deploy kadagiti personnel dangag bantay kadagiti terminals tapno may panamnama ti kinatalged dagiti biyahero. Nakapokus ti operasyon da iti panangipaay iti serbisyo kadagiti pasahero ken panangisayangkat iti roadworthiness inspection kadagiti para publiko alugan. Nang rugit Oplan iti Marso 23 ken naglepas inton April 5. Kaspasot ti panagsagana ti gobyerno iti peak travel season. Iti Mountain Province, nang ipaima ti Mapua University babaen ti Social Orientation and Community Involvement Program iti solar panels iti 30 a barangay local government units. Ti panangipaay kadagiti solar panels iti probinsya ket panggep a matulungan dagiti umili a mga presyar iti kinapateg ti solar energy iti energy conservation. Nang runa ta mapaspasaran ti energy crisis iti pagilian. Dagiti solar panel ket makapataod agingga iti 160 watts. Umdas amang supply ti kuryente para iti silaw ken mabaling nga maka-charge kadagiti electronic gadgets. Adakkel ti matulungan na amang sustenir iti operasyon dagiti BLGU iti 7 agingga iti 10 atawen no nasayaat ti panaka-maintainer dagiti solar panel. Kabetan na iti Baguio City, pinaragta ni Mayor Benjamin Magalong dagiti residente nga agtungpal iti fuel ken energy saving measures, gapo ta na ipasidong ti pagilyan iti state of national energy emergency, gapo iti epekto ti tensyon iti Middle East. Indagadag na pay alimitaran ti panagusar kadagiti saan a napateg nga alikamen, idepen dagiti silaw ken appliances no saan a maus-usar. Rinugyan ti gobyerno ti syudad ti panakaipatungpal dagiti wagas a makasalbar iti enerhiya ken gasolina kas panagtungpal iti national government babaen ti Memorandum Circular 114. Ken iti Ifugao, 80 nga individual iti tinok ti voluntaryo a nagsanod iti suportada iti Communist Terrorist Group. Nagsapatada iti sigod akameng ti CTG, pinuoran da ti bandera ti sigod nga organisasyon da, ken pinirmaan da ti suportada iti gobyerno. Naisukupay dagiti paltog ken bala, pakairamanan ti maysa nga M16 rifle, 2 nga RPG grenades, maysa nga M16 magazine nga daan iti nasurok no kumurang at 27 live rounds of ammunition, maysa a caliber 38 Colt revolver nga daan iti 5 a bala, 3 a bandoliers ken dokumento. Agtultuloy mo ti panangipaay ti Local Amnesty Board iti legal relief kun tumulong iti panakaikameng manen dagiti individual anang ikat iti suportada iti Communist Terrorist Group. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.